Prynhawn da, a chroeso I sesiynau adolygu Carlam Cymru. Bydd y sesiwn yma yn canolbwyntio ar lefel A Mathemateg ac yn cael ei redig gan Dr Netol o Ysgol Gymraeg Yslefera. Bydd y sesiwn yn para tua 45 munud, lle bydd yr athro'n mynd trwy'r cynnwys perthnasol. Os ydych gennych unrhyw gwestiynau, defnyddiwch yr adran holi ac ateb a byddwn yn ymdrechu I ateb eich cwestiwn yn ystod y sesiwn. Bydd y sesiwn yn cael ei recordio, gyda'r recordio ar adnoddau perthnasol yn cael ei uwchlwytho ar wefan e-sgol yn yr ardal Carlam Cymru. Croeso nôl, a mae'r sesiwn heddiw yn mynd I ffocysu ar Graffiau Teithio. Yn y sesiwn diwethaf, mynd I edrych ar hafaliadau swfat, ac felly mae'n gwneud syniad dda I edrych ar Graffiau Teithio I orffen bant rhan bwysig iawn o'r gwaith mecanig math. So I ddechrau, byddwn ni'n cael atgof bach o swfat, gobeithio pawb yn cofio'r hafaliadau swfat, a wedyn ni'n mynd I edrych am manwl ar graff pellter amser, a beth yw'r prif elfennau o graff pellter amser. Ar ôl graffiau pellter amser, byddwn ni'n edrych ar cwbl o enghreifftiau cwestiynau arholiad eitha diweddar, ac wedyn ar ôl I ni'n teimlo'n hyderus fan hyn, byddwn ni'n edrych ar gwahaniaeth gyda graffiau cyflymder amser, ac eto gobeithio edrych ar cwestiynau arholiad I sicrhau bod ni'n defnyddio'r gwybodaeth I ateb yn gywir. So, I ddechrau, graffiau pellter amser, beth bych chi'n gweld fan hyn yw graff eitha tebygol am pellter amser. Mae'r uchelyn Y wedi cael ei labelu gyda dadleoliad, neu weithiau mae symbol gallu bod yn S, ac ar uchelyn X ni'n cael amser. Dyna pam ni'n galw hwn yn graff pellter amser. Rhwng pwynt A I pwynt B, mae siap penodol, a bych chi gallu gweld mae'r graddiant fan hyn, mae'r graddiant yn gyson, ac ni'n gallu disgrifio'r mudiant unrhyw beth o A I B trwy dweud bod y gwrthrych yn symud yr un pellter pob eiliad, ac felly mae'r gwrthrych yn symud gyda bianydd cyson, a constant speed. Oherwydd, os chi'n cyfrifo'r graddiant, byddwch chi'n cyfrifo'r bianydd cyson am y gwrthrych. Ac yn yr enghraifft yma, os ni'n gweld fan hyn, beth sydd gen ni yw triongl sydd gyda uchder o 60 o 0, ac felly mae'r uchelyn Y yn 60, ac mae'n mynd ar draws o 0 I 2.5 os mae hwnna'n llinell syth, ac felly beth byddwch chi'n gwneud yw I ddarganfod y bianydd cyson byddwch chi'n gwneud 60 rannu gyda 2.5, ac trwy cofio bod y bianydd cyson a chi wedi darganfod y graddiant o 24 metr pob eiliad. O B I C, ni gallu disgrifio'r mudiant fan hyn trwy edrych bod does dim newid yn y pellter. Mae'r pellter wedi aros ar 60 metr, ac os mae modd I ni disgrifio hyn, beth byddwn ni'n dweud yw bydd y cerbyd neu'r gwrthrych yn llonydd, so D-symud, not moving, neu stationary, oherwydd mae'n aros ar 60 metr, ond mae'r amser yn parhau o 2.5 eiliad I 4 eiliad. Os ni'n edrych ar C I D, mae modd I ni ddweud bod y pellter yn cynyddu wrth i'r amser cynyddu. Mae'r graddiant fan hyn yn gyson, ac felly bydd ei bianydd yn gyson eto, ond os chi'n gweld bod y graddiant nid mor serth ar ochr A I B. Ond rhwng C I E, beth sydd yn sefyll mas yw mae'r siap C I D yn wahanol I D I E, so mae'n mynd yn fwy serth rhwng C I D I E. Felly, beth ni'n gallu dweud yw mae'r bianydd yn cynyddu os chi'n cymharu rhwng C I E. Ac mae modd cyfrifo'r graddiant rhwng C I D ac hefyd D I E, a beth byddwch chi'n gweld yw gwahaniaeth yn y bianydd rhwng y dwy
rhan. So os ni'n ffocysu ar dy e, beth ni'n gweld, mae'r llinell dy e nid mor serth ac a i b, ac felly bydd y bianedd yn llai o dy e i gymaru gyda a o b, oherwydd bydd y gradiant yn is na'r gradiant a i b. A mae'r gradiant yn cyfateb i'r bianedd. Ac yn olaf, o e i f, beth sydd ni yw dim newid yn pellter, ac felly bydd yn llonydd neu di symud eto. So gobeithio ni wedi cael digon o amser fan hyn nawr, 5 munud o edrych ar graff pellter amser, sylweddoli pethau bwysig yw cofio bod y gradiant yn cyfateb i'r bianedd. Os does dim newid mewn pellter, mae'r cerbyn neu'r gwrthrych yn llonydd, ac mae'n bwysig i ddeall os mae'r llinell yn newid, mae'r gradiant yn newid, mae'n dangos os mae'r gwrthrych yn cyflymu neu yn arafu. Ond mae modd nawr defnyddio'r wybodaeth o sesiwn diwethaf, sef swfat, ac graffiau pellter amser i ateb cwestiynau o safon uchel. So, yn gyflym iawn, jyst i atgoffa yn hunan, mae swfat gyda'r symbolau canlynol, mae i bedol a fi yn sefyll am y cyflymder cychwynnol a cyflymder terfynol, mae a yn sefyll am y cyflymiad, mae ty yn sefyll am yr amser, a mae'r dadleoliad, y pellter sydd yn teithio, yn sefyll gyda'r S. A dyna pam mae swfat gen i ni. Mae 4 hyfaliad swfat fan hyn, ac wrth i ni mynd fel arfer ni'n gallu defnyddio graff pellter amser i ddarganfod elfen o'r wybodaeth i helpu ni ateb unrhyw cwestiwn. So mae'n bwysig bod ni'n cael cyfle i edrych ar cwestiwn sydd yn defnyddio graff pellter amser, ond hefyd yn efallai defnyddio swfat yn ogystal â'r graff. So os ni'n edrych ar cwestiwn o 2019, beth sydd gen ni yw graff pellter amser. Beth sy'n sefyll mas yw maen nhw wedi labelu S yw'r dadleoliad, T yw'r amser. So os chi'n edrych mewn arholiad, sicrhau bod chi'n deall bod hwn yn graff pellter amser, a nid graff bianedd amser. Mae'r graff yma yn dangos bod y llinell yn newid gradiant. Mae'r serth yn newid wrth i ni mynd dros amser. So oes dim llinell syth o gwbl ar y rhan gyntaf, ail rhan i'r trydydd rhan. Mae'r rifau negatif hefyd. So felly bydd rhaid ni cofio beth sy'n digwydd gyda'r rifau negatif. So i ddechrau, mae'r cwestiwn yn dweud mae athletwr yn rhedeg ar hyd trac llorweddol sydd yn ystod y cyfwng o 0 i 8 eiliad, lle T yw'r amser mewn eiliadau. Mae'r dadleoliad S mewn metr y athletwr mewn perthynas ar tarddbwynt O wedi'i fodelu gan y graff dadleoliad amser. Cwestiwn A. Darganfyddwch y cyfanswm y pellter sydd wedi teithio, a thrwy hyn darganfyddwch bianedd cyfartalog yr athletwr. Cwestiwn B. Ysgrifennwch yr amserau pryd mae'r athletwr yn unigolaidd yn ddisymud, so instantaneously at rest, a C. Rwch lawr yr cyfwng amser lle mae'r cyflymder yn negatif, a mae'r cyflymder yn cynyddu ar bianedd yn lleihau. Felly, os ni'n ffocysu ar A, beth sy'n nice i weld am cwestiwn A yw mae'n gofyn i ni datrys y bianedd cyfartalog. Ac yn y sleid diwethaf, dyma'r diffiniad. Mae'r cyflymder cyfartalog yw'r holl dadleoliad rannu gyda'r holl amser. Ac felly beth mae rhaid ni wneud yw edrych ar y graff. Yn y graff yma, beth yw'r holl amser ac beth yw'r holl pellter. Felly, mae'r holl amser yn mynd i bod yn hafal i'r 8 eiliad. Mae'n cymryd 8 eiliad i'r redwr wneud y daith.
ond mae'r pellter yn lot fwy gwahanol, oherwydd beth sy'n digwydd fan hyn, mae'r athletwr yn rhedeg allan 16 metr, mae'n rhedeg nôl i'r tarbwynt 16 metr, wedyn mae'n rhedeg I ffwrdd yn y cyfeiriad arall o 9 metr, ac mae'n rhedeg nôl i 9 metr i'r tarddbwynt. Ac felly bydd y dadleoliad, y pellter, y holl pellter yn mynd cyfateb I 16 I ffwrdd, adio'r 16 nôl, ac yn yr un modd 9 yn y cyfeiriad gwahanol, so ni'n adio, oherwydd beth ni'n mynd wneud yw adio'r holl pellter teithio, nid tynnu ac 9 metr nôl. Bydd hyn yn cyfateb I 50 metr. A nawr mae'r cyflymder, neu yn y cwestiwn mae'n defnyddio'r gair bianedd, so mae'r bianedd cyfartalog yn hafal I dadleoliad rhan gyda amser, sef 50 rhan gyda 8, sydd yn cyfateb I ateb o 6.25 metr yr eiliad. So, cwestiwn A, beth sydd gen ni yw un sgil o sicrhau bod ni'n deall mae'r graff dadleoliad yn amser yn dangos bod person o'r athletwr yn rhedeg I ffwrdd ac nôl. So, mae rai disgrifiad yn dweud bod hwn yw'r taith I ffwrdd a hwn yw'r taith nôl. Wedyn yn y cyfeiriad negatif yw'r taith yn y cyfeiriad gwrthwyneb. Ac felly ni'n adio rhifau lan I cael 50 metr. A mae'r bianedd cyfartalog wedyn yw mewnbynnu rhifau. Cwestiwn B. Ysgrifennwch yr amserau pryd mae'r athletwr yn ddisymud. Pryd mae'r person does dim bianedd o gwbl. So beth mae'n rhaid ni cofio yw bydd ni'n cael bianedd ar hyd y graff ar unrhyw pwynt ble mae'r graddiant yn hafal I unrhyw rif ond am 0. Ac felly, beth ni'n chwilio am yw pwynt lle mae'r graddiant yn hafal I 0. Cos mae hyn yn digwydd bydd dim newid yn y pellter dros amser. So beth ni'n chwilio am yw yn y graff, os mae'r graddiant yn newid, mae'r bianedd yn newid, ond y moment mae'r graff yn disymud, a mae dim newid yn y pellter, bydd yr athletwr yn ddisymud. Ac felly, gobeithio gallu gweld, mae hyn yn digwydd ar pwynt yma ac pwynt yma, sef amser o 4 eiliad ac 7 eiliad. So mae'r amser mae hyn yn digwydd yw, os chi'n dilyn hyn trwy, beth chi'n gweld yw cymryd tangiad fan hyn a bydd y graddiant yn hafal I 0. Ac os mae graddiant yn hafal I 0, mae'r bianedd yn hafal I 0. So 2 eiliad. Cwestiwn C. Ysgrifennwch y cyfwng amser lle mae cyflymder yr athletwr yn negatif. So bydd y cyflymder athletwr yn negatif ar unrhyw adeg mae'n rhedeg nôl neu wrth i'r graddiant bod yn negatif. So minus sign. So os ni'n edrych ar y graff, ni'n gallu torri'r graff lawr mewn I 3 rhan o 0 I 4 a mae'r graddiant yn positif. O 4 I 7 mae'r graddiant yn negatif ac o 7 I 8 ble mae'r graddiant yn positif eto. So cwestiwn 1 beth gen ni yw mae hyn yn wir, mae cyflymder yn wir yn negatif rhwng 4 a T o 7. So rhwng 4 a 7 dyma le mae'r cyflymder yn negatif. Ble ydy'r cyfwng amser lle mae'r cyflymder yn cynyddu,
ond mae'r bianydd yn lleihau. So, yn gyntaf, os ni'n edrych ar y dau term, bianydd yn lleihau, beth ni'n chwilio am yw unrhyw le mae'r graddiant yn lleihau. So, os ni'n edrych ar y graddiant sydd yn positif, ni'n chwilio am siap fel hyn. Os ni'n edrych ar y graddiant negatif, ni'n edrych am siap fel hyn. So, yn gyntaf, ni'n ystyried lefydd fel hyn ac yma, oherwydd maen nhw'n gyda'r siap sydd yn dangos bod y bianydd yn lleihau, ond lle mae'r cyflymder yn cynyddu. Ac bydd hwn dim ond yn digwydd yn ardal hyn. Felly, mae'r ateb yn rhwng 6 a 7. Mae'r cwestiwn yma nawr, beth ni'n wneud, ni wedi ateb cwestiwn sydd yn gwerth 6 marc. Yn gyntaf, ni wedi defnyddio'r diffiniad am bianydd cyfartalog, darllen y data o'r graff. Yn ail, ni wedi cofio bod pa mor serth yn cyfateb i bianydd uchel neu bianydd o 0. Ac yn olaf, ni wedi deall beth mae'r graddiant positif a negatif yn golygu. Os nawr yn edrych ar papur o 2018, beth sydd gennym ni yw mae cerbyd yn symud ar hyd ffordd llorweddol syth. Mae'r pwyntau A B ar y ffordd hon. Wrth i'r cerbyd fy'n heibio pwynt A, mae'n symud ar bianydd cyson o 15 metr yr eiliad. Mae'n teithio ar bianydd cyson hon am 2 funud. Cyn arafiad cyson yn cael ei weithredu am 12 eiliad. Dargan fyddwch y pellter A B. So, beth ni'n gweld yn cwestiwn yma, does dim graff pellter amser, ond bydd graff yn dod yn eitha sydyn. So, yn gyntaf, dargan fyddwch y pellter A B. So, defnyddio rhyw wybodaeth yn y cwestiwn, sef bianydd cyson o 15 am 2 funud, ac wedyn arafiad cyson am 12 eiliad. So os ni'n ceisio dangos diagram, mae cerbyd, os mae sgiliau fi yn gallu gwneud llun, mae'r cerbyd yn symud ar hyd y llinell yma, llinell syth yw hyn, ac wrth mynd heibio pwynt A, mae'n mynd heibio gyda bianydd gyson o 15 metr yr eiliad. Ac mae'n mynd heibio pwynt ar ôl 2 funud, so ni'n gallu lefelu mewn eiliadau 120 eiliad. Byddai'n dechrau cael arafiad am 12 eiliad nes bod yn cyrraedd pwynt B. Wrth i fe'n cyrraedd pwynt B, mae'n dod i fod yn ddisymud. So os ni'n lefelu pwynt B, bod oes dim bianydd o gwbl, ac felly, ni'n gallu gweld wedyn, bydd y cerbyd yn pasio pwynt o bianydd cyson i arafiad, a bydd yn dechrau fan hyn, bydd y cyflymder cychwynnol yn 15 metr yr eiliad. So, i ddechrau, ni'n gallu gweld bod 2 ran. Yn y ran gyntaf, sef y bianydd cyson, ni'n gallu defnyddio pellter yn hafal i bianydd lluosi gyda amser. So, yn gyntaf, ni'n gallu defnyddio pellter yw bianydd lluosi gyda amser, ac yn yr enghraifft yma, mae'r amser yn 120 eiliad. Sicrhau bod chi'n deall bod ni'n newid mewn i eiliadau, a mae'r bianydd yn 15 metr yr eiliad. A bydd hyn yn rhoi pellter o A i le mae'n dechrau arafu o 1,800 metr, sef 1.8 km. Mae'r ran nesaf yn arafiad cyson. A mae'r arafiad cyson yn hint i ni i ddefnyddio swfat. Ac felly, beth ni dylen ni wneud yw edrych am y wybodaeth blaenorol, sef
beth ydy'r gwybodaeth sy'n cael ei roi ni. Ac yn gyntaf, mae i bedol, mae'r cyflymder cychwynnol o 15 metr yr eiliad. Mae'n ddi-symud at pwynt B, sef 0 metr yr eiliad. Mae'n cymryd 12 eiliad, ac felly mae modd i ni ddatrys y pellter ac hefyd maint yr arafiad, ond pellter yw'r cwestiwn, felly dewis yr swfa gywir, sef S yn hafru i bedol plus V rhannu gyda 2, lluosi gyda T. Ac mae hyn yn cyfateb i 15 rhannu gyda 2, lluosi gyda 12. Ac os chi'n rhoi hwn mewn i'r cyfeilliannus, beth byddwch chi'n cael yw 90 metr. Felly, mae'r pellter AB yn hafal i 1800 adio 90, sef 1890 metr. So beth ni'n wneud yw ni wedi darllen a deall y cwestiwn. Ni wedi wneud diagram i helpu ni edrych ar y wybodaeth blaenorol. Ni wedi torri fe lawr mewn i ardal ble mae'r bianydd yn gyson, ac os mae'r bianydd yn gyson, ni'n gallu defnyddio'r hyfaliad mwyaf syml, sef bianydd yw pellter rhannu gyda amser wedi aildrefnu. Yn y ardal ble mae arafiad cyson, mae modd defnyddio swfat. A drwy defnyddio'r ddau, ni'n cael ateb am y pellter yn y dwy ran, ac wedyn ni'n adio'r pellter o'r ddwy ran. Yn yr ail ran y cwestiwn, mae'n dangos ni bod cerbyd yn symud tuag at yn ôl ar cyflymiad cyson o 2 metr yr eiliad am 8 eiliad. Ac yna, arafiad cyson o 1.6 metr yr eiliad wedi sgwario, gan fod yn ddi-symud yn pwynt C sydd rhwng A a B. So mae lot o wybodaeth yn hyn, ond beth sydd yn digwydd yw mae'r cerbyd yn dod yn ôl, mae'n cyflymu am 8 eiliad ac wedyn mae'n arafu am amser ni ddim yn gwybod ac mae'n dod i fod yn ddi-symud, so mae'n stopio rhwng A a B. So os ni'n edrych nawr B fan hyn, mae'r cerbyd yn dechrau dod yn ôl gyda cyflymder cyflymiad cyson o 2 metr yr eiliad wedi sgwario. Wedyn, ar ôl 8 eiliad, mae'n dechrau cael arafiad cyson. So cyflymu, wedyn arafu. Cyflymu, wedyn mae'n arafu gyda 1.6 metr yr eiliad wedi sgwario am amser sydd ddim yn cael ei roi i ni. Nes bod e'n dod i stop mewn pwynt C sydd rhwng A a B. A ni wedi darganfod bod y holl pellter yn 1890, felly bydd hwnna'n fach yn defnyddiol i ni cyn bo hir. So cwestiwn B, oes modd i ni cyfrifwch yr amser mae'n cymryd i'r cerbyd symud tuag at yn ôl o B i C. Beth yw'r cyfanswm yr amser rhwng B a C? Wel, mae'r amser gen ni o B i pwynt mae'n cyflymu i, ond os ni'n edrych fan hyn nawr, ble mae'n dechrau arafiad, a ceisio edrych ar y wybodaeth sydd ar gael, so os ni'n torri tudalen mewn hanner, a ni dim ond yn ffocysu fan hyn, trwy defnyddio swfat, beth bydd ni'n gweld yw mae'r arafiad o minus 1.6 gen ni. Mae amser ddim yn gwybod, ond mae'r cyflymder terfynol yn 0 metr yr eiliad. Felly, does dim digon o wybodaeth i neidio syth i ochr hyn. Ond oes modd i ni defnyddio'r ochr dde, sef B, ar dechrau cyflymiad i geisio cael wybodaeth enghraifft y pellter, neu'r cyflymder cychwynnol, neu'r amser. Ac os chi'n gweld bod trwy datrys y cyflymder terfynol o B i ddechrau arafu, bydd hyn yn cyfateb i'r cyflymder cychwynnol mae'r cerbyd yn dechrau yn yr ail ran.
Felly, trwy defnyddio swfat ar ochr dde, trwy deall bod y cerbyd yn dechrau ar 0, byddai'n cyrraedd cyflymder terfynol oherwydd mae'n cyflymu ar 2 metr yr eiliad wedi sgwaro a mae'n cymryd 8 eiliad. Mae modd i ni darganfod y cyflymder terfynol o B i ble mae'n dechrau arafu, sef V yn hafel i U plus AT. Bydd hyn yn cyfateb i 0 adio 2 lluosog gyda 8, felly mae hwn yn hafel i 16 metr yr eiliad. Mae'r cyflymder terfynol o B i le mae'n dechrau arafu yn cyfateb i cyflymder cychwynnol yr ail ran. A nawr, mae 3 darn o wybodaeth gyda ni, mae modd i ni ddatrys am amser. A nes i jyst defnyddio V equals U plus AT eto, lle mae cyflymder terfynol o 0 i bedol yn 16. Mae rhaid i ni cofio bod yr arafiad yn minus 1.6 T. Ac felly bydd T yn hafel i 16 rhannu gyda 1.6, sef 10 eiliad. Felly, mae'r amser mae'n cymryd i'r cerbyd symud tuag yn ôl o B i C yn hafel i amser BC yn hafel i 18 eiliad oherwydd y 10 eiliad yn yr ail ran adio'r 8 eiliad yn yr ran gyntaf. So mae cwestiwn fel hyn yn defnyddiol i ni oherwydd beth ni wedi gwneud yw ni wedi defnyddio'r wybodaeth yn y ran gyntaf ac wedyn yn yr ail ran. So nawr, ni allai gweld bod cwestiwn C yn gofyn i wneud graff cyflymder amser ar gyfer mudiant y cerbyd. So nawr mae rhaid ni cymryd yr holl wybodaeth i creu graff cyflymder amser. So cyn i ni symud i'r graff, edrych ar y wybodaeth, so cyflymder ac amser. So mae rhaid ni cofio pob amser a cyflymder perthnasol. So os ni'n meddwl reit nôl i'r ddechrau, so torri fe lawr, ble mae'n teithio am 120 eiliad, mae'n teithio ar bianydd cyson o 15 metr yr eiliad. Wedyn mae'n arafiad cyson am amser penodol o, so mynd nôl i'r cwestiwn, nôl o 12 eiliad, so mae'n cymryd 12 eiliad i arafu i ddisymud. So mae'n mynd o A i B fan hyn, a nawr ni newydd wneud cwestiwn ble ni wedi gweithio nôl o B i C, ac yn ran gyntaf B, mae yna cyflymiad cyson am 8 eiliad, le mae'n cyrraedd bianedd o 16 metr yr eiliad. Ac wedyn mae yna arafiad eto nes iddo fe'n cyrraedd ddisymud eto, sef pwynt C, ble bydd hyn yn cyfateb i amser o 10 eiliad. So dyma'r holl wybodaeth mwyn creu graff cyflymder amser. Sylweddoli bydd pwyntiau B i C yn negatif oherwydd mae'n mynd nôl yn y cyfeiriad arch. So os ni'n mynd i creu graff, braslun yw e, felly bydd ni'n dechrau o fan hyn, mae'r pwynt uchaf yn mynd i bod yn 15. Bydd rhaid ni cael pwynt o 0 os ni moyn mynd lan yn pwyntiau o 5 a 10 minus 5 minus 10 minus 15. Felly, os ni'n edrych ar y graff nawr, mae rhaid ni cynnwys pob ran o wybodaeth, ac mae'r rhan fwyaf o wybodaeth yn digwydd yn y 10, 12, 8 yn y 30 eiliad olaf.
Felly, gallu bod yn defnyddiol I wneud naid yn y graff hyd at 120 eiliad. Ac wedyn ni'n cymryd amser mas mewn gapiau gyson hyd at yr holl amser. Os ni'n marcio fe lawr, 120, 130, 140 ac 150. Y reswm ni'n stopio ar 150 yw oherwydd trwy adio'r holl amser, ni'n cael amser o 150. Yn gyntaf, mae'r cerbyd yn symud ar bianydd cyson o 15 am 120 eiliad. So mae modd I ni cymryd llinell lan ac gyda premesur sydd ddim yn bodoli ar y sgrin yma, byddai llinell syth I 120. Ni chi wedyn wneud y ran nesaf, so mae'n mynd I symud o 15 eiliad mewn arafiad gyson, so llinell syth, mewn 12 eiliad. Ac felly byddai'n cyrraedd pwynt o 132 mewn llinell syth. Eto bydd hwn yn llinell syth gyda premesur, bydd hwn yn cyfateb I 132. Croeso chi marcio fe mwy, so mae 132, 4, 6, 8, 140 I sicrhau bod yn amlwg ble mae'r pwynt. A nawr, yn y cyfeiriad gwrthwyneb, bydd y bianydd yn cyrraedd -16, ac felly mae'n cymryd 8 eiliad, so bydd hwn yn cyrraedd 140 eiliad mewn llinell syth oherwydd y rafiad cyson. Croeso chi cymryd y llinell draw yn chorweddol I ddangos bod hwn yn pwynt o -16. Ac wedyn, mae yna arafiad cyson o 10 eiliad I 150. So mae cwestiwn fel hyn yn defnyddiol I ni oherwydd beth ni newydd wneud yw ni wedi wneud braslun o graff cyflymder amser, sylweddoli bod braslun yn canolbwyntio ar bod sgiliau graff ni'n dangos gapiau gyson, oherwydd ni'n cael gapiau o 5 yn y vertigol, ni wedi labelu y cyflymder ac yr unedau. So metr yw'r eiliad, ac ni hefyd gallu labelu'r amser I sicrhau bod popeth yn glir. Ond, mae hyn yn gwerth 3 marc trwy roi'r holl wybodaeth lawr. A weithiau mae'n helpu ni wneud tabl fel hyn I crynhoi'r wybodaeth cyn roi yn y graff. Ond nawr, mae cwestiwn ran ech yn gofyn darganfyddwch y pellter A I C. So beth sydd gen ni nawr yw graff sy'n dechrau'r pwynt A, mae'n cyrraedd B fan hyn a C. Ond, cofiwch, mae graff cyflymder amser, mae pellter yn cyfateb i'r arwynebedd o dan y graff, the area under, arwynebedd. So mae modd I ni torri hwn lawr mewn I siapau penodol, so siap 1, siap 2, siap 3 a siap 4. So bydd 4 siap gyda ni. Mae'r siap gyntaf yn syml iawn, so siap 1 yn cyfateb i'r uchder o 15, lluosi gyda'r llorweddol o 120, sef yr ateb gynharach o 1800 metr. Sylweddoli bod hwn yn cyfateb I ran A. Mae'r ardal, mae'r pellter B yn cyfateb i'r hanner uchder eto o 15, lluosi gyda'r amser o 12, sef 90 metr. Mae'r ran 3 yn cyfateb I eto hanner oherwydd triongl ongl sgwar, lluosi gyda uchder o 16, lluosi gyda amser o 8, sef 64 metr, ac yn olaf ardal 4 yn hanner uchder o 16, ond amser o 10 eiliad, felly bydd y pellter yn 80 metr. Os chi'n adio nhw gyd at ei gilydd, mae'r pellter A C yn hafal I 1750
a 46 metr o teithio, oherwydd mae'r pellter yma yn y cyfeiriad gwrthwyneb oherwydd mae'n teithio nôl. Ac felly, y rhan mwyaf bwysig yw sylweddoli bod rhaid i ni tynnu'r ddau o fan hyn. So ni'n adio rifau positif a rifau negatif. Felly, chi'n tynnu'r ddau rif i ffwrdd o'r holl pellter byca, a bydd hyn yn rhoi syniad i chi o le mae'r cerbyd wedi cyrraedd, oherwydd mae wedi symud o A i B a wedyn nôl i C. Dyna pam mae rhaid ni tynnu. Oedd hwn yn cwestiwn eitha mawr, ble oedd 3, 6, 10, 12 marc ar gael. Ac felly mae lot o farcau fan hyn trwy defnyddio swfat ac hefyd graffiau pellter neu cyflymder amser. So nesaf, mae rhaid ni jyst wneud atgof bach oherwydd ni newydd defnyddio'r graff cyflymder amser i sicrhau nhw'n deall y wahaniaeth rhwng pob un. So eto, mae graff yma'n tebyg iawn i'r ddechrau'r sesiwn heddi, ond gwahaniaeth mawr yw bod yr uchelyn wedi cael ei labelu gyda bianedd. Ac mae hyn yn bwysig oherwydd mewn eich arholiad, os mae gofyn i chi i esbonio'r patrwm yn y graff neu cyfrifo rhywbeth o'r graff, sicrhewch bod chi'n deall mewn wahaniaeth enfawr rhwng gweld dadleoliad neu'r cyflymder. A mae'n newid sut chi'n disgrifio'r holl sefyllfa'r cerbyd neu'r gwrthrych. So, yn graff cyflymder amser hyn, mae rhan A i B yn dangos cyflymiad cyson. Mae cyflymiad cyson oherwydd mae'r graddiant yn cyson, sef llinell syth. Ac felly mae modd cyfrifo'r cyflymiad o'r graddiant fan hyn, sydd yn wahanol i graff dadleoliad amser. Rhwng B i C, mae'n amlwg bod hyn yn fwy serth o A i B, ac felly mae'r cyflymiad yn cynyddu oherwydd bydd y graddiant yn fwy. O C i D, mae'r bianedd ddim yn newid, mae'r pwynt yn y graff yn aros yn llorweddol, ond mae'r amser yn parhau i gynyddu, felly ni'n dweud bod hyn yn dangos cyflymder cyson. Hynny yw, bydd yr cyflymiad yn hafar i 0 yn y pwynt hyn. Ac yn olaf, y D i E yn dangos bod y cerbyd, neu'r gwrthrych, nawr yn cael arafiad, ac felly bydd chi'n disgwyl bod yr arafiad yn negatif, rif negatif oherwydd mae'r arafu'r gwrthrych glawr. Ac yn olaf, mae'r ardal o dan y graff, yr arwynebydd o dan y graff yn cyfateb i'r pellter, sef y sgil ni newydd defnyddio yn y cwestiwn gynharach. So os ni'n edrych ar 3 graff eitha syml, beth ni'n gweld yw siap gwahanol pob un. Fan hyn mae'r llinell ar pwynt yma, so mae hwn yn cyfateb i bianedd o 0 metr yr eiliad, ac hefyd mae'r cyflymiad yn 0 metr yr eiliad. Yn yr ail graff, mae yna gwerth i'r bianedd tro hyn. Mae hyn nid yn 0. Mae yna rif penodol, ond mae modd gweld bod does dim newid yn y bianedd o gwbl, positif neu negatif, ac felly mae hwn eto yn cael cyflymiad o 0 metr yr eiliad wedi sgwario. Sicr bod uned yn gywir. Fan hyn, yn yr un olaf, trydydd graff, ni'n gallu disgrifio bod hyn yn dangos bod newid o isel i uchel yn y cyflymder, ac bydd y bianedd yn positif ac yn cynyddu, ac hefyd bydd y cyflymiad yn cynyddu oherwydd mae'n mynd o cyflymder isel i cyflymder uchel. Yn y graffiau nesaf, mae'r siap hyn yn dangos bod y graddiant yn cynyddu, ac felly os ni'n cymharu'r graddiant yn y pwynt dechreuol, fan hyn, os ni'n gallu creu graddiant, a cymharu gyda pwynt
fwy mewn amser, beth bydd ni'n gweld yw A1 i cymaru gyda A2, bydd A2 yn fwy nag A1. Ac felly mae hyn yn dangos bod y cyflymiad yn cynyddu. Yn y graff ar y dde, beth sydd gen ni yw eto bianedd ac amser, ond tro hyn, wneud yr un dadansoddiad trwy edrych ar y graddiant dros amser, edrych ar ddau ran, beth bydd chi'n gweld fan hyn A1 ac A2, a bydd A1 yn fwy nag A2, ac felly bydd hyn yn dangos arafiad. So sicrhau bod chi'n deall siapau'r graff i helpu chi mewn eich cwestiynau. Yn olaf, beth ni'n gweld fan hyn yw mae'r arwynebedd am unrhyw graff gyda bianedd ac amser yn mynd i bod yn y bianedd lluosi gyda'r amser, ac mae hyn yn cyfateb i'r pellter. So unrhyw cwestiwn sydd yn gofyn am pellter, cofiwch bod yn bianedd lluosi gyda'r amser neu'r arwynebedd o dan y graff. So weithiau chi'n defnyddio graff i ateb y cwestiwn. So os ni'n edrych ar y cwestiwn nesaf, so cwestiwn arholiad, beth rhaid ni'n gwneud yw eto wneud braslun o graff cyflymder amser ar gyfer daith rhwng A a B. So beth sydd ni yw mae dyn yn gyrru car ar hyd ffordd syth. Wrth i fynd heibio pwynt A, mae'r car yn teithio ar bianedd cyson. So eto mae'r sefyllfa o rhywbeth yn gyrru, mae'n cyrraedd pwynt A gyda bianedd cyson o 30 metr yr eiliad. Ac wrth i'n gyrru, mae'n parhau ar bianedd cyson o 30 am 5 munud. Hyd nes ei fod yn dod at ardal adeiledig, so a build-up. A mae'n gwneud i'r car arafu ar gyfradd gyson am 20 eiliad. So ni'n gallu marcio nawr. So mae'r 5 munud yn cyfateb i 50 lluosi gyda 60 eiliad, sef 300 eiliad. Wedyn mae'n arafu am 20 eiliad, hyd nes fod y bianedd yn cyrraedd 16 metr yr eiliad. Wrth gyrraedd bianedd o 16 metr yr eiliad, mae'n gweld pen y daith, sef pwynt B, ac mae'n gwneud i'r car arafu yn gyson am 8 eiliad. Nes bod y car yn stopio. So nawr, dyma'r gwybodaeth o'r cwestiwn, nid tynnu'r gwybodaeth allan o'r cwestiwn. Dechrau gyda 30 metr yr eiliad, ac felly wrth i'n cyrraedd y pwynt lle mae'n dechrau arafu, byddai'n eto mynd mewn i'r pwynt gyda bianedd cyson, ac yn arafu lawr i 16 metr yr eiliad, nes byddai'n dechrau arafu lawr yn fwy i 0 metr yr eiliad. Ac mae modd i ni nawr newid hon mewn i graff. Sylweddoli bod hon yn popeth o'r chwith i'r dde, felly does dim ardal negatif, so ni'n gallu mynd syth mewn i graff fel hyn. Dechrau o'r tardbwynt, bydd cyflymder mewn metr yr eiliad, a mynd lan i 30. Mae'n gallu gwneud e mewn yn syml fel hyn, 15, wneud e mewn gapau o 10 os oes angen, neu gapau o 5. Bydd yr holl amser yn mynd lan i 300, ac wedyn 320, ac hefyd 328. So os ni'n rhoi 330 fan hyn, i sicrhau bod ni'n deall e. So beth ni'n gweld nawr yw bod yn gyntaf o A, mae'n teithio am 5 munud, sef 300 eiliad gyda bianedd gyson o 30 metr eiliad. Felly mae'r llinell syth yn cael ei defnyddio i ddangos bod yn cyflymder cyson. Wedyn mae yna arafiad o 30 lawr i 16, felly mae modd sicrhau bod yn
dros yr 15. A mae hyn yn digwydd hyd at 320. So, llinell syth yn dangos bod yn arafu lawr i'r pwynt yma. Ac wedyn mae'n cymryd 8 eiliad i cyrraedd 0, felly mae'n newid yn y serth, pa mor serth yw'r llinell. Ac felly, ni wedi gweld yn y cwestiwn yma 4 marc i wneud breslin. Mae'r amser yn dod i ben, ac felly mae'n dweud diolch i bawb sy'n ymuno mewn, a cofiwch bod yr atebion i pob pwynt pŵer yn cael ei gafael yn Carlam Cymru. Diolch.